Үрдүк үөрэххэ туттарсыы сотору кэминэн түмүктэнэн, аны студеннары уопсайга түһэрии саҕаланыаҕа. Ол курдук атырдьах ыйын бастакы күнүттэн саҕалаан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка киирбит студеннартан сайабылыанньалары хомуйуохтара. Сиһилии Катерина Аммосова кэпсиир. Сэргэлээх 66 корпуһа балтараа тыһыынча кэриҥэ студеҥҥа этэргэ дылы эдэр саас саамай кэрэ уйатынан буолар. Сайыҥҥы сынньалаҥ буолан билигин корпус чуумпура быһыытыйбыт, арай тутар этэрээт байыастара хам-түм кэлэллэр-бараллар. Кинилэртэн биирдэстэрэ Уйусхан Кириллов былырыыҥҥыттан студент үрдүк аатын сүгэн уопсай дьиэҕэ киирбитэ. Хоспут иккибит онно. Ньурба уол кытта олоробут. Элбэх билсиһии, элбэх доҕордоннум. Барыта үчүгэй. Университет үрдүнэн 5 тыһыынча кэриҥэ ыччат уопсай дьиэҕэ олорор. Ол эбэтэр баҕалаах ыччат 76 бырыһыана уопсай дьиэнэн хааччыллар. Маныаха атырдьах ыйын бастакы күнүттэн саҕалаан маҥнайгы курс студеннарыттан сайаапкалары ылыахтара. Үрдүк үөрэх кыһатыгар сүрэхтэнэр ыччакка 693 миэстэ ананан турар. Анал устаапка олоҕуран уопсай дьиэҕэ киирэргэ уонна олорорго төгүрүк тулаайах итиэннэ бастакы иккис группалаах доруобуйатынан хааччахтаах дьоҥҥо чэпчэтии көрүллэр. Быйыл студеннарга 198 сокуобай буолар ыйга. Биир ый олороллоро, ол аата биир сылы быһа олорор буоллахтарына 1480 сокуобай буолар. Онтон сироталар кинилэр бесплатно олороллор. 16 корпуска истэри-тастары өрөмүөннэтэ киэһэ хойукка диэри ньиргийэр. Тутар этэрээт хостор истиэнэлэрин олорчу ыраастаан, хаттаан эпсиэйдиэхтээх. Манна автодорожнай, инженернэй-техническэй, медицинскэй институттар студеннара барыта биэһин биир буолан үлэлииллэр. Эдэр дьон атырдьах ыйын 15 күнүгэр барытын бүтэрэн туттарыахтаахтар. Бу дата болар оннаты. Ол бу Грайга кибадена хапта хагманнык. Ашкулана харахтар бу кибадин диэн. Бу курдук. Кыргыттар уолаттар бары биир күнүлүүбүт. Оттон кирдээх да буолла хайыахпытый? Бары бииргэ мустаммыт, үлэбитин толоро сатыыбыт. 480 студент олорор 16 корпуһугар маннык улахан өрөмүөн өтөр-наар бара илигэ. Бүтэһигин 2007 сыллаахха саҥардыллыбыт. Онон бу сырыыга муосталары, уоттары-күөстэри барыта төрдүттэн уларыйыахтаах. 15 сентябрьга киириэхтээхтэр диэн хүрбахсыска дылы буолар диэн. Ол кэнтин студеннары заселяйдыахтаахтар. Элбэх көлүөнэҕэ үтүө өйдөбүллээх сэргэлээх уопсайдарыгар ити курдук олох-дьаһах салаллар. Сотору кэминэн тохсус корпус толору үлэҕэ киирдэҕинэ, эбии 900 студияны олохтуохтара. Маны таһынан 2020 сылга диэри икки саҥа уопсай дьиэ тутуллара былааннанар. Екатерина Носова, Гаврил Дьячков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.